Azul, azul, ass-akini d 16 furar 2025, d ass lḥedd. Donc, ad wen-id-nefk asarag-akini ɣef unaẓur Rabeḥ Ɛaṣma, ara yecnun ass n 3 mayu 2025 di le Zénith de Paris, anda ad yili d ccna u diɣenni d lemɛawna, la solidarité, imi mi ara d idrimen ara d-ikecmen deg-sen ad ẓẓun neɣ ad finansin uẓu n tzemrin. Donc, kul ma yenza yiwen ubiyi, setta tzemrin ara ẓẓun. D acu ur d-yenni ara Rabeḥ Ɛaṣma anda ara ẓẓun amkan-akini, mebla ccek imi ahat i tama n Rǧawna neɣ i tama-yakini n Tizi Wezzu, mais l'essentiel d wakini i d l'objectif. Donc la solidarité, ad ẓẓun tizemrin, surtout tamiwin ma ahat anda i tekker tmes deg useggasen iɛeddan. Donc ad ɛiwden ad d-ḥyun imekwan-nni. Donc ur tettut ara, ass n 3 may 2025 ara d-tili tmeɣra-yakini ɣef 8 n yiḍ di Zénith Paris La Villette, akka tettwalim dakini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.